بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Ӏумдатул Ахькам чу хьажа дуьйцуш дара. Вай тӀаваф хьахдира, тӀаваф дуьххьара Ӏамал йолу дела, хьаьжехь еш йолчарах, ткъа уггара езачарах Ӏамал йолу дела, тӀаваф хьахдира вай. Вай хӀинца ша и хьаьжах лаьцна, хьаьж маса тайпа хилла дуьйцур ду тахана. Хьаьж кхаа тайпана хуьлуш ду. Хьаьж дуьххьара дерг таматтуӀ ду. ТаматтуӀ уггар нахана юкъахь даьржина долу хьаьж ду. ТаматтуӀ бохург Ӏумратий, хьаьжжий цхьаьний дар ду. Цхьаьний дар ду, но Ӏумрат дӀа а дерзадой, цул тӀаьхьа до хьаьж. Иза таматтуӀ олу цунах. Тахана, масалан, хьаьж дан воьдуш ву хьо, Мекке дӀа а воьдий, хьайн Ӏумрат дой, Ӏумрат дӀа а дерзадой, хьайна тӀе хӀума а югӀий, хьайн хьаьж дан хан тӀе кхаччалц лела хьо. Цунах таматтуӀ олу. Цул тӀаьхьа къиран олуш дерг ду, шолгӀа дерг. Къиран шиъ цхьаьний дӀахьош дерг ду. То есть Ӏумрат, хьаьжжий разделить ца деш, цхьаьний дӀахьо. Масалан, хьо хьаьж дан воьду, хьо Мекке чу ма вахана хьайн Ӏумрат дой, хьайн тӀера духар цхьа хӀума дӀа а ца доккхуш, в таком же состоянии собар до ахь хьаьж тӀе кхаччалц. То есть хьа а ца доссуш, ихьрам хьа а ца доссуш, цул тӀаьхьа хьайн хьаьж дан дӀавоьду хьо цигара. Иза къиран ю. Къиран бохург Ӏарбийн маттахь иза ши хӀума цхьаьний дӀадахьар бохург ду. Цул тӀаьхьа ифрад ду кхоалгӀа дерг, иза цӀена хьаьж дар ду. То есть ша Ӏумрат доцуш хьаьж до цо, то есть вообще Ӏумрат дан а ца до цо. Шен хьаьж дан новкъа ваьлла иза, лаббайк Аллахумма хьаджан олу цо, Ӏумратан хьаджан ца олуш. Лаббайк Аллахумма хьаджан олу цо, и дӀа новкъа волий Ӏумрат ца деш, шен дӀа ма кхаьччахьа, тӀаваф дийр ду цо просто Мекке чу кхачарна. И всё, цул тӀаьхьа шен собар дой, цул тӀаьхьа шен ихьрам царний собар дой, цул тӀаьхьа хьаьж дан тӀе ма кхаьччахьа, зама тӀе ма кхаьччахьа, и восьмой де тӀе ма кхаьчча дӀагӀур ву иза Мина. Иза, если быстро сказать, и кхаа тайпана хуьлу хьаьж. ТӀаккха ифрадехьа урс хьакха дезаш дац. Ифрад деш вуй хьо, урс хьокхуш дац вообще. ТӀаккха къиран дечу хенахь хьайца дӀабига безаш бу уьстагӀ, къиран дечу хенахь. Цул тӀаьхьа таматтуӀ дечу хенахь урс хьокхуш ду. Цигара эца а оьций урс хьокху. И цундела хӀинца самое удобное дерг таматтуӀ ду. Къиран дан неудобно ду, уьстагӀ хьайца дӀабига безан дела. Я бежан хьайца дӀадига дезан дела. ТӀаккха ифрад дан ца лаьа нахана, Ӏумрат дан луун дела, дӀо генара баьхкинчу дуьйна дӀа. Шайн генара баьхкина дела, ши цхьаьний дан лаьа ши. ТӀаккха и хӀинца нахана юкъахь даьржинарг почти мел йолу, суна гина йолу, почти мел йолу рейсаш юкъахь хуьлуш дерг иза таматтуӀ ду. ТаматтуӀ Ӏумрат дой, цул тӀаьхьа шайн хьа а достий, Ӏумрат хьа а достий, шайн обычно духар тӀе а дугӀий, цигахь лела уьш хьаьж хан тӀе кхаччалц. Иза восьмой де тӀе ма кхаьччахьа, Зулхьиджа восьмой де тӀе ма кхаьччахьа, уже Мина дӀабоьлху. Шайн юха заново хьаьж дӀа а доьркий. Иза, доцца аьлча, хьаьжах лаьцна и хаа дезаш ду бусалба стагана. ХӀунда аьлча ша вочу хенахь хӀун хьаьж дан воьдуш ву хаа деза цунна. А ният юкъахь башхалла ю цигахь. Масалан, хьо таматтуӀ дан воьдуш ву. ТаматтуӀ дан воьдучу хенахь, лаббайк Аллахумма Ӏумратан олу ахь, дӀавоьдучу хенахь. То есть Ӏумрат дан воьдуш ву со, я Рабби, аьлла. ТӀаккха и цо Ӏумрат дан воьдуш ву олий, просто Ӏумрат дан воьдуш ву олу цо. И цо хьаьж ди дӀа ма, и шен Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа вала а ваьлла, оха хьаьж ди тӀе ма кхаьччахьа, цул тӀаьхьа шен гостиница чуьра араволучу хенахь, юха ният дина аравер ву иза, лаббайк Аллахумма хьаджан аьлла. Я АллахӀ, со хьаьж дан хьуна араволуш ву аьлла. ТӀаккха, амма къиран долчу хенахьа, цо дӀо микъатера ният муха до цо? Цо лаббайк Аллахумма Ӏумратан ва хьаджан олу цо. Я АллахӀ, со хьуна Ӏумрат, хьаьж деш хьавеана ву хьуна. ТӀаккха ифрад долчу хенахь муха олу цо? Просто лаббайк Аллахумма хьаджан олу цо. Я АллахӀ, со хьуна хьаьж деш хьавеана. Иза цундела башхалла ю цигахь. Башхалла ю, хьаьж дан воьдуш волу стагана хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. Цунна ца хиъча, цу ният, цхьаболчарна, хьо хӀун хьаьж деш ву аьлла хеттича, суна-м ца акха дешнарг дӀадеш ву со олу. 90% наха. Шайн хӀун хьаьж деш ву ца хаьа цунна, я ша хӀун дан веана ца хаьа цунна, телевизор хьоьжий, футбол хьоьжий, дӀа а воьду, масала, хьаьж дан вогӀу. Иза дукхачу нехан хьал ду иза. Гостиница тӀе галволий, Ӏилла а Ӏиллий, шен хьаьж дан ма ваьллехьа, шен шорта футбол хьожий дӀа а воьду. И цунаха хьаьж дан воьдуш волу стагана ша хӀун дан веана, хӀун дан вогӀуш ву, хӀун дан деза, и мел ду хӀума хаа дезаш ду цунна. Цигахь хала хӀума а дац, просто нахана цхьа чӀогӀа хала хета цигахь деш долу хӀумаш, ша цхьаьнниг тӀаьхьа а ваьлла лелар ву ша бохуша, ша дӀавоьду цхьа хӀума Ӏама а ца деш. И цунаха бусулба сага ша тӀевоьдуш волу Ӏамал, цунна хӀун Ӏамал ю хаа деза цунна. И цундела хьахош ду вай хӀара. ТӀаккха тахана именно хӀинца хьан тӀедогӀуш долу хьадисаш, именно и царех гӀолехь муьлха дерг ду, и Делан Элчано муьлха дерг дина, тӀаккха и муха деш ду, и хӀун башхаллаш ю царна юкъахь, иза хьадогӀур ду вай. Цундела вай доцца элар, уьш царна юкъахь йолуш йолу башхаллаш. И вай и дешнаш лелор ду вай. Иза ас хӀинца аьлла долу дешнаш лелор ду. ТаматтуӀа по очереди дар ду вай ма-аллара. Къирона цхьаьний дер ду, ифрода, и просто хьаьж ша дер ду. И цӀераш лелор ю вай хӀинца лай. Дуьххьара хьадис, 225 хьадис ду, Ӏумдатул Ахькам чуьра. عن أبي حمزة نصر بن عمران الضبعي. Абу Хьамзас дийцина хьадис ду. Ша Ибн Ӏаббасига хеттира боху, عن المتعة، فأمرني بها. И ша хеттира боху мутӀатах лаьцна, ала, то есть таматтуӀах лаьцна. Хеттира ша боху, то есть Ӏумрат, хьаьжий цхьаьний дар ду, и по очереди дар гӀолехь ду, я вуьш гӀолехь ду аьлча, цо иза де элира шега боху. То есть иза гӀолехь ду хьуна элира боху. И цундела оцу юкъахь аслунгахь разногласие ю, и таматтуӀ гӀолехь ду, я къирон гӀолехь ду аьлла. ТӀаккха и цо шега и таматтуӀ де элира боху. ТаматтуӀ де элира шега боху. ТӀаккха وسألته عن الهدي, и ша урс хьакхарах лаьцна хеттира боху цуьнга, муха хила деза, гӀолехь дерг хӀун ду аьлла. Хьанна урс хьакха деза ша аьлла. ТӀаккха цо элира боху: فيها جزور أو بقرة أو شاة, элира боху. Урс хьокхуш хилахь, я эмкал де деза, эмкал дацахь, уьстагӀ, вай бежан де деза, бежан дацахь, уьстагӀ бе беза, элира боху. ТӀаккха иза по очередности хьаьллах цо, дезагӀа долчун тӀера Ӏаволо, и хӀораммо шен тароне хьаьжжина дуьйцу. То есть хьан таро елахь, хьо ахча долуш валахь, хӀоца эмкал дийча гӀолехь ду. Цул а кӀезиго хьо валахь, бежан дийча гӀолехь ду. Вайн ма хаарий, царна юкъахь иштта мелла разница ю, вай йохуш. Масалан, бежана, эмкалах 1500 доллар дуьйху, масалан, примерно. ТӀаккха бежанах 1000 доллар дуьйху, уьстагӀах 200 доллар дуьйху или 150 доллар дуьйху. ТӀаккха иштта шен таронаш шен хьаьжжина вахь догӀуш ду иза. И цул тӀаьхьа иза хьуна ца карадахь, أو شرك في دم, элира боху цо. То есть декъе гӀо, элира боху. То есть бежан я эмкалан декъе гӀо, элира боху цо. И тӀаккха вайн ма хаарий, уьстагӀане юкъе декъе вагӀийш яц, бежананний эмкаланний декъе вагӀийш ю ворхӀ дакъе. До цунах, оцу ворхӀ дакъан юкъе шен дакъа лоцу цо. ТӀаккха и ворхӀ саго доькъу, и получается, и цхьа бежан. Это максимальное количество. Минимально шен малув дан йиш ю, масалан, шиммо эца йиш йолуш ву иза. Шиммо эца йиш ю, кхааммо эца йиш ю, но ворхӀаннел дукхах эца йиш яц. ТӀаккха قال: وكأن ناسا كرهوها فنمت. И цо дина долу къамел цхьаболчу нахана хаза ца хийтира боху Ибн Ӏаббаса дина долу. ХӀунда? И хьалха жахӀилий хенахьа, Ӏарбошна юкъахьа, и царна чӀогӀа цара дика лоруш хилла боху иза. Ӏумрат, хьаьжий цхьаьна дар. То есть Ӏумрат дӀаваханчийра Ӏумрат дина, то есть оцу Зулкъиъдай, Зулхьиджай, Шаввали оцу кхаа баттахьа, то есть хьаж деш болу кхо бутт буй, оцу кхаа баттан чухьа Ӏумрат дара чӀогӀа дика хеташ ца хилла боху царна. И цара чӀогӀа акха лоруш хилла иза, и хӀинца ира не къамел деш цигахь баьхна болу нахана хаза ца хетта-кх и къамел. То есть шен жахӀилера дуьйна дӀа дисина хилла-кх церан и хӀума. Но хӀумам ца аьлла цара, но хаза ца хеташ санна хийтира шена боху Абу Хьамзас. ТӀаккха ша дӀавижира боху цул тӀаьхьа вахана. ДӀавижина, فرأيت في المنام كأن إنسانا ينادي. И шена гӀенахь гира боху цхьаммо шега кхайкхам беш санна хийтира шена гӀенахьа, حج مبرور аьлла шега. Дала хьаьж къобалдойла хьан. Мабрур бохург цӀена хьаьж, суннатехь дина долу хьаьж мабрур олу цунах. То есть мел долу суннаташ кхочуш а деш, юкъахь цхьа а гӀалаташ доцуш, цӀена дина долу хьаьжах хьаьж мабрур олу. И Дала шега гӀенахь кхайкхам бира боху, хьаьж мабрур ду хьан аьлла. Дала къобалдина хьаьж. ومتعة متقبلة элира боху. ТӀаккха ахь дина долу таматтуӀ а къобал хилла ду хьуна аьлла. Иза хӀун бохург ду, иза как бы иза нийса дина ахь бохург ду-кх иза. Подтверждение яна цунна гӀенахь. Ахь динарг мутӀат гӀолехь ду хьуна аьлла. Ахь дина долу таматтуӀ гӀолехь ду хьуна аьлла. ТӀаккха فأتيت ابن عباس, Ибн Ӏаббасина юха тӀе а вахана, дӀадийцира ша боху шен гӀан, тӀаккха цо элира боху: الله أكبر аьлла. «Суннату Абил Къасим, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», элира боху цо. И Делан Элчан суннат ду-кх иза аьлла. И, то есть, такбир дина цо, ша делла долу фатва, нийса фатва хилла дера. То есть ша делла долу фатва, цунна подтверждение еана дера, хазахетта-кх цунна Ибн Ӏаббасина, и цо шен гӀан дийцича. Иштта хьадис ду яра, тӀаккха и Къуръан чу хьахдинарг а и таматтуӀ ду. И таматтуӀ ду, тӀаккха, «فمن تمتع بالعمرة», гой хьуна, «فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي». То есть и цхьаъ ваха а вахана таматтуӀ хьаж дан водахь боху цо. Цо Ӏумрат дойла, и цул тӀаьхьа шен хьажа тӀекхаччалц собар дийр ду цо, «فما استيسر من الهدي». И таматтуӀ дан вахана волу саго уьрс хьокхийла боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха шен аьтту болчу аьлла, то есть шен аьтту хиларе хьаьжжина, и хӀади йойла цо боху цо, то есть и урс хьокхийла цо. ТӀаккха иштта хьадис ду Ибн Ӏаббасигара, Ибн Ӏаббасо делла долу фатваха, иза гӀолехь дерг муьлха дерг ду аьлла. ТӀаккха хьадисехь вайна билгал долуш дерг Ӏумрат, то есть таматтуӀ дан мегаш хилар ду и гур хьалха. То есть и хьаж дан ваханчера, цу хьаьжжел хьалха Ӏумрат дан мегаш хилар ду, гойту вайна кху хьадисо. То есть оцу кхаа баттахь, то есть элира-кх вай хьаьжжи беттанаш муьлха дерш ду. Мархин бутт дӀабаьлча дуьйна дӀа иза хьаьжжи беттанаш лору царах. И Шаввали, ЗулкъиӀдай, Зулхьиджай. ТӀаккха оцу кхаа батта чохь Ӏумрат дан мегаш хилар гойту цо хьо хьаж дан ваханчера. И хьаж дан хан тӀекхачале. ТӀаккха цу тӀехь иджмаӀ ю Ӏеламнехан. Иза мегаш ду аьлла. ТӀаккха и вай билгал дира окху хьадискахьа, и «فما استيسر من الهدي» аьлла Дала Къуръан чу хьахийна долу, и урс хьакхара муьлха дерг ду. Иза эмкал ду, цул тӀаьхьа бежан ду, цул тӀаьхьа уьстагӀ бу, или дакъа лацар ду. ТӀаккха и гӀенаш тӀе, оцу гӀанна царний кхаъ баккха мегаш хилар гойту окху хьадисо, и вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь хьаха ма-дарра, иза бушро, Ӏаджил бушро муъмин ю аьлла-кх цо иза. Дала боккхуш болу кхаъ бу иза бусулбачу сагана аьлла. ТӀаккха цо «جزء من 46 جزءا من النبوة» аьлла цо. Иза Делан Элчанна и 46-я часть пророчества ю аьлла-кх цо иза. То есть и пророчество разделяется на 46 частей, эцарна юкъера цхьа дакъа ду иза, и гӀан гар аьлла-кх цо. То есть цхьадолчу хенахь вахьйу догӀуш ма хилли Делан Элчанна, или цхьадолу аслунгахь цхьадолу вахьйинаш гӀенаш хилла. И цунаха и Элчанна гина долу гӀанна вахьйу лоруш ду. И цунаха, и, масалан, хьуна ахь дина долу хӀуманна, хьуна цхьа кхаъ боккхуш, я и тӀечӀагӀдеш хьуна гӀан дагӀахь, хазахета мегаш ду цуьнан царний, кхаъ баккха мегаш ду. ТӀаккха иштта ша цхьа нийсонна тӀехьа чӀагӀвеллачул тӀаьхьа, и нийсо билгал яьлча, хазахета мегаш хилар гойту кху хьадисо Ибн Ӏаббасо, ма-дарра такбир дина, хазахетта-кх цунна, иза ша Делан Элчан суннат царний кхочуша фатва делла ша аьлла. Иштта хьадис ду кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, цул тӀаьхьа Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долу хьаж дуьйцур ду вай. ТӀаккха цхьа хьадис доху кху юкъахьа, кху хьадис юкъахьа цхьа, и как бы от начала до конца хьаж дуьйцуш. И хьадис мелла а деха хир ду, кхин хьадисаш даккхий дац ерш. Кху тӀехь вай дӀадерзор ду тахана. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.